sing sampean rasakno iku watuk sampean wis berapa hari? 3 hari. 3 hari. Iku wis nate sampean obati. Apa? Diobati hasilnya berikut. Balik meneh. Jadi watuk itu memang seperti itu. Jadi nek wis kadung masuk angel metode. Jadi hari ini kita buat tutorial terapi syaraf untuk menemukan watuk, muga-muga bermanfaat ya. Itu nanti ada titik-titik yang ditoto bismillah. Muga saya. Ini rasanya bersesek ya? Nggih, Kini rasanya kaki. Geger sebelah gini kan? Nggih. Kuaku. Nafasnya rada ampak. Angel. Nggih, abot nafasnya jenengan. Oke, sampean put murep tak totone. Nggih, murep bae. Jadi kanggo terapi batuk itu ada beberapa titik yang harus ditoto. Salah satunya melemaskan syaraf kaki. Jadi ini jalur di pernapasan. Pripun rasanya? Loro enggak? Mantap ya? Nah, ini. Satu. Seputar pinggir sini. Niki mawon insya Allah 2 titik lah sama ini 1. Coba rasakan nafas jenengan. Pripun rasanya? Lego. Iya. Selanjutnya titik yang harus ditoto. Syaraf yang berkaitan sama nafas. Ini bisa diurut pelan atau ditekan. Lah, ini menyekel ngene tok, pripun rasane? Niki. Lah iki. Rada sakit enggak? Sakit. Ini padahal hanya diurut nah ini. Enggak ditekan. Total melancarkan saluran pernafasan. Diurut pelan. Itu dirasain lagi loh. Sakit. Banget sakitnya. Oh enggak, terkono. Coba rasa saiki nafas. Tarik nafas panjang saat tadi. Buang pelan. Cara mang pun tarik nafas ini. Wis watuk enggak? Mboten. Mang lho cara sadurunge ditoto mang. Tarik nafas ini iso enggak? Mboten saged. Coba lagi tarik nafas. Buang pelan. Ada beberapa titik yang harus ditoto seputar sini. Ki mek ngene tok tapi loro.
main ngene tok tapi lho. Nah, iki. Panas. Ini karena penyumbatan syaraf. Nah, titik ini kudu lemes. Coba tarik nafas. Ini sedikit dilemes nih. Ben syaraf ini. Ini sedikit dilemes nih, ben syaraf semua kendu. Jadi nafas, sirah semua enteng. Ini untuk melegakan pernapasan dan tenggorokan. Diurut pelan. Biasanya gatal. Ya, tenggorokan. Gatel ya. Tinggal tarik nafas panjang sithik iku narik. Lagi. Terus jangan konsumsi buah dulu karena mengakibatkan gatal. Lek bisa konsumsinya air hangat. Wes coba lagi. Coba tarik nafas panjang. Buang-buang. Lagi saat kayak buang-buang. Saat kayak ya, buang-buang. Ini menunjukkan bahwa nafas jenengan sudah mulai jalan, mulai lantur, sehingga watuke sudah mulai intensitasnya berkurang. Nek nang urung ditoto pasti nek langsung watuk. Ya ini panjang tapi nggak watuk. Ya semoga-moga kedepannya tambah sehat. Ya, Moga-moga pengalaman ini bermanfaat untuk semua orang yang melihat channel ini. Ya. Gimana rasanya saya San? enak. Sehat? Sehat. Alhamdulillah.